Azul fell-awen, anṣuf yis-wen s aniwel n Sisi. Ssarameɣ bxir i tellam yerkul. Ass-agi wwiɣ-awen-d yiwen n lgaṭu yelha i la santé kan. Waki ulac deg-s sskeṛ, tament. Alors, yeshel i uheggi, yeɛni, ur iwɛer ara. Teḥwiǧem daki, ẓḍeɣ-d daki, ẓriɣ tinim ɣlay, ɣlay cwiya, mais s d acu i yeɣlayen f ṣṣeḥḥa n bnadem. Tessam daki, ẓḍeɣ-d daki 500 gram n lǧuz. Lǧuz neɣ lluz. Voilà. Donc, daki ẓḍeɣ-d 500 gram. Sɛiɣ daki cwiṭaḥ n lkawkaw ad xedmeɣ i ccukula. Ad ssefsiɣ, aql-i ssefsayeɣ. Ad tuqmeɣ sufella i wakken ad d-yeffeɣ Ferrero Rocher-nni. Donc, yakk daki 500 gram n ttmer, wezneɣ-t-id akkaki bla ixsan. Voilà. Tura waki ẓḍeɣ-t-id. Mazal ad d-rnuɣ ad d-ẓḍeɣ waki di tsirt, i wakken ad ten-semlileɣ. Waki ay yejman lǧuz-agi d ttmer. Atan tura ẓḍeɣ-t-id. Ad t-id-terrem yakk akka. Ad s-d-uqmeɣ cwiya zzit uzemmur i wakken ad t-ggeɣ cwiṭ. En plus, ça va lui donner un bon goût. Voilà. Akka tura ma yella acu i d-ixuṣṣen i wakken ad ṭṭfen iman-nsen, ad ṭṭfent iman-nsent les boules, d ayen ay uqmeɣ. Ad s-rnuɣ cwiṭaḥ n zzit uzemmur. Tura ad t-id-smireɣ ɣer da. Ad xelḍeɣ tura. Yerna yesɛa lbenna tameqqrant, yelha i la santé. Ilaq lɣaci ad yezzi ar wiki yakul, ɣas ma ɣlayit cwiṭaḥ, yeɛni kullec ɣlay, maca ala wiki. Ttmer atan n tmurt-nneɣ. Voilà, ma yella d lǧuz, yezmer ad yeqqim bnadem kawkaw, ad tuqmeḍ lluz. Yeɛni, ayen ay yeffɣen fell-am, ayen umi tzemreḍ, ttif cwiṭ n wayen yelhan i la santé, wala sskeṛ-nni d tament. Yak, tura, de temps en temps, bnadem ad t-ixdem, mačči parce que aṭas i t-iḥemmlen, aṭas. Voilà. Donc, atan yeṭṭef-iyi yerkul. Ttmer yakul ad t-yeṭṭfen, ad yessemlil yakk la pâte-agi. Voilà. Mais i warrac aṭas i la yettḥassan n warrac ur sɛan ara, sɛan l'anémie, ama d tulawin enceintes, neɣ tid i d-yurwen, neɣ yelha i mkul yiwen. Ma yella ixuṣ bnadem lqut, neɣ ixuṣ les vitamines, voilà. Waka itett bnadem. Tuqmeḍ des boules. Ɛla ḥsab temɣer i tebɣiḍ. Mbeɛd ad tent-ɣummeɣ s ccukula. Ccukula-yaki, ad as-rnuɣ kawkaw akkaki zziɣ, ẓḍeɣ-t. Ad t-ɣummeɣ akkaki, chocolat noir i d-uɣeɣ. Chocolat noir, tesɛa plus de 70% n cacao. Donc, cwiṭ n ccikula telha, ad tt-itett bnadem. Surtout, telha chocolat noir. Taki i ilaq ad yečč bnadem i ṣṣeḥḥa. Atan yad lehlak ad d-yettnulfu. Donc, bnadem ilaq ad ixemmem pour la santé. Atan tura ad d-uzneɣ daki des boules, i wakken ad d-asent yakk kif kif-nsent. Uzneɣ-d taki deg-s, atan ufiɣ 21. Donc, anti d-uqmeɣ kan timecṭuḥin. Ad uqmeɣ 20. Voilà. Axaṭer ad sent-rnuɣ le chocolat-nni sufella. Donc, voilà. 20, 22, 21, 22. Donc, akka. Tura ad tent-id-wezneɣ irkel. Aql-i ad ssefsayeɣ le chocolat noir. Atan wwiɣ-d ɣer daki tura le bain-marie. Ǧǧiɣ-t kan daki, aman yeḥman, i wakken ur tettɣar ara ccikula-yaki. Aha. Ǧǧiɣ dahi ad ddament. Voilà. Akka akka asent-xedmeɣ irkel. U yerna ddeqs ayaki d-yeffɣen, tent-twalam. Ɣas ma yečča bnadem cwiṭaḥ n wayen yelhan, yif aṭas n wayen n diri i ṣṣeḥḥa. Voilà. Akka ki tura ad tent-id-kemmleɣ irkel. Atan tura ǧǧiɣ-tent semmḍit cwiya. Ad tt-kkseɣ akka yiwet yiwet. Ad sent-rnuɣ akka kawkaw akka zuran. Arqaq-nni uqmeɣ di ccikula, donc, winna d arqaq. Uqmeɣ kan cwiṭ. Ma yella d azuran akki, i wakken ad tban. Yakk ccikula-yaki daɣen, ad teṭṭef fell-as kawkaw-agi. Voilà. Ferrero Rocher à ma façon. La recette bninet mliḥ mliḥ, u telha i ṣṣeḥḥa. Voilà, ssarameɣ ad tessarḍem. Ad tebḍum, ad tpartajim twacult-nwen, les amis daɣen. I wakken yakk ad ẓren, ad xedmen ayen yelhan kan i ṣṣeḥḥa, parce que aṭas ur neẓri ara. Voilà. Donc, voilà. Partajit-tt, partajit daɣen la chaîne-inu, i wakken ad timɣur. Voilà. Hat. Hada ma. Hatenti. S tezmert imensi-nwen, ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit, ar tufat.